Ta lo falava I nei foi vaenga o tala fou a o tau mawhai atunu o le laulangi e wha o senga le si tanga fou es 45% o le la fonga I le tau o loa e wha auru whale atu I Amerika ai o le ua wha ai lo mai le main staff e wha atau inga I a Todd McClay e le I mauti noa le leini a afianga o New Zealand I le nei la fonga I lunga o le tau o ana o loa. Whai unga le vai asana te nei sa wha ai lo mai ai le Palestine Amerika o Donald Trump I whasota inga I lunga o le Truth Social e whapea. O le whae unga mai le whaamsinonga mawalunga le United States e soli tu la fono le la fonga I taimi o whaalavelave whaafosei lea ua mafua ai o na whaia le whae unga le nei ua te taulona si itia I le 15% ia la fonga I le tau o na tutongi mo o loa mai whafo. Ta ua Trump o la whainga au pito mawalalo po o la whainga au pito mawalunga o loo whaatanga ina mai le tu la fono I 15% o manatu la na whainga malo o tala whenga I loa le whaama manuina mo o loa uma mai e tuno I whafo o loo au ina atu I maketi o Amerika. Ta ua mai le li minister ia McClay na si tia taluai nei le tūlanga o loa a New Zealand whaatau atu I le United States. Mai o le teimi nei o loo whaatalitali po o le a tonu le mea o le atu pu mahali ni mai e tu sai o le sitanga I 15% le ua manao I nei le Palestine o Donald Trump. Sa whape fwoi ona si tia la whainga o loa New Zealand e whaatau ina atu I isi maketi ai maise o le Uni o Malo Europa po o le EU. Na ta ua fwoi le minister o loo iai I whengai ngā tau whaatau inga I le vāo le Malo New Zealand mai isi atu nuu te tele lo langi e awhi ai le Uni o Malo Europa o Peretania tele, Saina, whape ai mai Japani. Mai o loo tālia fo I le wha mautuina o se whengai ngā sa o loto tau whaatau inga I le vāle o New Zealand ma le malo o initia. E tō tolu ni leo o wha mawai mai o la tautu whinga mga luenga sa iai ona o ni suenga wha apitoa e haafi ai le wha o ngā seina o ni wha maunga ato ai mani amio ngā le tāla whengai. O se ripoti ele wales fa se lawa New Zealand na ta wai fa pea e tu sa male to alua se fulu la fa I oni leo sa fa ia ni suenga mai o le to tolu I la to ia o le o fa ia mo lianga fa soli tu la fono ai to ono le fa ingo leo o fa malo lo ai mai o la to finga. O la tau umanei sa afia, I le suenga le na whaia I le tūlanga I manu pui ai wha amtalanga ma wha maunga le ofisa o leo, le na mafua mai, o na oata ma wha amtalanga na maua I lunga o le masini computer, le sa wha o ngai le ngā luenga, a le li ina avea ma komisina langolango o leo o Siobhan Max Scheming, lea ua wha malo lo. O le asongo fuan nafi le sa wha ilo ai le tamaita I komisina langolango leo o Jill Rogers e whapea e to se furu leo e awhi ai le to lima o wha malo lo mai o la tautu whinga mai o lo whaia pe I ai suenga I teimi nei. Na ia wha alia e tu sa male se furu valu la wha I o mata opu ese o whaia I ai sa I linga ma suenga a leo mai lima mata opu o uma na whaia I ai wha ai unga. Ai to tolu tangata ua wha mawai, pe ua wha malo li tai ai on o mata o pusa a fia ai. Ta o fo I le lipoti ele wale sfa sa lawa New Zealand. O stasi o leo sa su ina I le mata o pule nei, o se leo na I le tu malo o kilani, le na ia maua se wha ailonga tau o loa lata mai nei tau le ngā luenga. Pe tai e leo mo whai na wha ailoi na mai ele ofisa leo ia swafa, ia po o tūlanga fo I o leo o loa afia I ia suenga I le teimi nei. Ua wha maonia mai e leo e whapea ua wha lalo ia ta I whau ia na osa fo ia ma mali waise tina I le tu malo Northland I le vai aso na te nei. E onos fulua te usanga le soi fua le nei tina na osa fo ia ni te I whau se tolu a o asia siane o ia I le whale o se ainga I le nuu ingo o Kaihu I North Dargaville, mai whapea na umai lavalo na soifua I le mea na tupu ai le nei whaalave lave.
O le totonua I leo te ngata ua mariliu o na ua oso whaia ni te iwhao I le tu malo le nei o Northland I le tonu o le whātau sanga ua tua na I tu nei. Mai ua te o te le ai te ngata ua whaalia ia manatu e le tau o na wawe whaia se whafo le nei whaafi tauli e le whai ngā malo tu tonu ai whaape ai ma le whai ngā malo whaai tu malo I lea vaenga o New Zealand. Sa whailo mai fwoi e le li le leo sa tinisinia ia Shane Pelma tene na wani wala au mai le tunu ula tau te maua e winga ini te I whau tā aloa I lea vaenga o New Zealand. O Novema ma te sema na tuana e tunei e lua pe tolu ni whaala lave sa lipo tia mai ai le tuli ina le ni te I whau o ni tangata ti e wila. Mai o loo whautua I nai le tunu e a fia ia I tu a inga o sa inga ina ia wawe whaafsota I a tu le ofisa o leo leo. Ta uai e le li leo leo ua uma o na whaalalo I ta iwha uma e tolu ia na a fia I le whaalawe lave I le vai aso na tēnei. E se lau iwa se furuvalu miliona Tala le se leni o le awhaalu le malo New Zealand e langorango a inga luenga whai le company e le tise o le Genesis Energy. O le company sa whailo mai le tūlanga le lei o ala tūtupe maua ai mai se o lana polofiti mo le awha mua o le tausanga. Whaalia whapea o le tūlanga le lei o le sua vai I vai tū loto mo le atina ai o le tise ato ai ma le whaiti tia o le whaau ngā ina o le koale ma le kesi sa wheso swani tele I le si tia lea ma le whaale lei o bea tautupe le Genesis Energy I le awha mua o le tausanga. O le fwoi ua whaelo mai fuafuanga le nei company sa ili ai se vai ngā tupe e tusa ma le whaase lau miliona Tala e whaatupe I nai nisi vaenga o na Paul Kalame mo le ngau singa o le LTC. Ta ua mai le whaatonsili o le company o Malcolm Johns o le siti o le tūlanga tau le ngau singa o le LTC mai le sua vai sa wheso swani tele I le Genesis Energy I ana ngā luenga whai e pei o na mōli mawina I le tūlanga le lei o lana polofiti mo le ono masina mua o le tausanga le ana whai ui a te se mo le lua lima. O le teimi nei, ua wha ngā solo tau mwhainga ina ia mawai le vai ngā tupe whaase lau miliona Tala e awala I le whaatawina o ni sea fau o le company. E au fia ai le se lau miliona Tala o lo whaanganga mo ni sui fau o le au whai sea. Ma le tolu se lau miliona Tala mo le au whai sea o lo o iei nei o le lava company. Whaamania mai le whai ngā malo so whatasi o le atu ina atu I le company le nei, le Genesis Energy, I le tupe e se lau iwa valu miliona Tala o le tau lea o na sea e 5% o lo o iai tonu o lea whaala potuputonga a le malo. E tele manatu ua whaalia I le te tau lea o na whaia o se tau I le company e le tise, le Wellington Electricity, mo ainga uma na whaina ona o le motusia o le lātou e le tise I le taimi o le whamalosi I le vai aso taluai. E pei ona tā ua le tātou tala I le songofua na iai le whaamoe o le company e le tise e le tau na toe whaola I le pawa mo ainga na motusia le pawa I le fiafi o le songofua nafi ai o isi ainga I toe ai e le tau na toe ola I se taimi o le so. O nisi a inga o whaalenga inai a lātou pusa aisa, ai whapea tāu mawhasa ia I tonu, o na ua siri atu le vai aso, talu o na le aisa lātou e le tise. O le teimi nei, o lo wha ngā solo pēr ngā ruenga le company, I le tau whaale leo mea sa whaalenga ina, e uinga whaale tonu ma le lolo wao le tau, I le whaamoe maurunga, e le tau na toi whaaola le tise mo a inga uma o lo motu sia pēr, I le afiafia nā nei, I a po se aso foi o le nei vai aso. O lo fia mau wawe ni tangata Maori, ai whapea ima ni tangata Pasifika, e le whalapo tonga e le stala aisua fo tangata e fia ofo ina atu le lātou so soane I tonga whitinga o ni maima ni ngase e mo mia le bone marrow. O le whalapo tonga le nei, whaingoina o le New Zealand Bone Marrow Donor Registry,
o lātou fia maua waweni tangata e tupunga mai tangata Maori, whaapea ma tangata Pasifika, mo se fesoasoani o loo fia maua, mo ni ngase se toono o loo mo o mia wawe ia se bone marrow. Whaaria whaapea e tusa ma le whaase 4 miliona le au whainga o tangata o loo le Tala mo le fia ofo ina atu o lātou bone marrow, mo ni ngase e mana o mia le fesoasoani i le lalolangi a toa. Peitai, e na o le ono afe i lātou nei e tupunga mai i tangata Maori, a e tolu afe mai i tangata Pasifika. E whape fo na mawa lalo na fo inga mo isi tu a inga o lanu mga ngana e New Zealand. O le bone marrow e masani o na whao ngā i taotonga mo tangata e maua i le ngase whaingata o le kānesa. E iese tangata mai New Zealand na manua ina ua pa se pasi la upasese mai le awala i lunga o se maunga i si sifo o le atunu o Nepal i le asonga fua. O le nei whaalawelawe na mali di waitangata e to se furuiva o le pasese o le pasi e awhi ai ia se tangata mai Peletania. E na o le toiva tangata na mai liu ua mawhai o na wha mautu wina o lātou i ngoa i le teimi nei. Mai na whaalia mai e leo e toa whaasa furuwha le a whai le pasese sa malanga ai le pasi i le teimi na tupu ai le whaalawelawe. O le au manu nua e toa luas fururima o loo awhi ai se New Zealand tasi ma se tangata mai saina e toa tasi. O le atunu le nei o Nepal e whai taufia se lau tangata e marili wai tau sangari tasi ona o whaalawelawe tupu i lunga ona au wala leanga i lunga o au maunga o le atunu o. I upawhai o malo, pe tu sa male fitu masina ia o loo to toi o le nofo inga o loo ye nei le parlemene o New Zealand. A o lea ua amantau na tau ave tiu te whai o se whai pule fau mo le pati a le Labour. O ia lea o le tamaitai e sua whai a Georgie Dainsey mai i le ai o Hamilton. O se tasi sanga lue whai a aonga mua ma e whai ia sana pisi nisi le titi mai o se tangata fo ia a fiatele i uni o tangata whai ngā luenga. Ua suitu lang atu le neita maitai i le ri whai pule lena a vea mawhawhonga whitalai i le taimi o le whai ngā malo le Labour taluai nei o Adrian Rurafi lena whamawai mai i upawhai o malo lata mai nei. O le vai asa taluai lena whai ai lana saunua ngā whaatau pou i tonu o le maota o le parlemene i Wellington ia mai e taluai ona o Adrian Rurafi o se whai pule mai le lisi o le pati o le Labour e le mo o mia ai una whaia se pālota le titi e whaatumu ai ia lea no whoa. Ai e fili sao mai lava i le lisi aloa ia ale Labour ia sona sui e pei ona whaia nei il tamaita i whaipule lea ua iai o Georgie Dainsey. E pei ona sila fia o le whainga sui whiwhiloi o le momo pi e whaao ngai nai ia lisi e pātisa i tāsi e wha atoa ai i o lātou sui whaipule i le parlemene e fuafua i le au whainga o le pasene o tangata pālota na lātou maua po o le party vote. Ua le mawhai na whaia se tā alonga a le aunaka pisupa le moana Pasifika i se atunu o le Pasifika i le taamusanga o lo whanga solo nei o le lua afe lua sifuru ma le ono. O le mafuanga ona o le ai leo se seleni e whaatino ina ai ia lea wha moe moe. O tonga lea sa fuafua e talimalo i le taalonga le moana Pasifika ma le aua le Chiefs i la so se furu tasi o a Perila. Peita ai o lea ua wha mautu mai ua le tau nuu lea wha moe moe mai ua whaia nei tau mwhainga e su e se isi malae e whaia ai lea taalonga. E taro na wha vae au le kapile nei le moana Pasifika e na o le whaalua lava taimi ua whaiaini a lātou taalonga i tonu o le Pasifika. Na mua i a pia i le tausanga i lua afe, lua sifutolu, so ai malona lua o taalonga na whaiai tonga i le lua o lua wha. Tausanga taruai sa le taunu fo i le taalonga na fuafua a le moana Pasifika i whaiai tonga. O le vai asa taruai sa whaari ai whalau i tele se la ngona le fia o le whaia onga o le moana Pasifika, whalongo o tāna umanga,
ona o lele ai o se seleni whaanga e langolangoa i le lakapi le Pasifika. Ai o le aule nei na mafua o na whaia ina ia mawai le awanoa mo tamata alo mai atu motu le Pasifika e ati na e ai le lato lakapi ma mawai ni awanoa lelei e ta alo ai i tūlanga whaapolofesa o le nei fo i whaanga tama. O isi tala i le kopi, o lea ua maua se malienga fau e toru tau sanga le umi e ao ngā ai, i le vale o le uni le kopi e New Zealand ma le asosi o tama mateine ta alo po o le Players Association le RPA. O le nei whenga inga i le vāi tue lua e a mata wha mamaru mai la sa mua Januari o le tau sakanei, se ia o atu i le tolus futasi o te sema o le tau sanga e lua o lua malu. O nisi o swinga de tele o lo au fiai, ia le whaare le a tili o le tūtau i le soifua maloloina o tama mateine ta ano, ato ai matau i maua i le umi o le auaunanga e awala i le ta alonga le kopi. O lo au fia fo i le amurienga le si tia vai ngā tupe whaanganga e tau tau fia fiai tama mateine ta alo, mai le anga i atu i whafo e ta alo ai le lumanai, ona ua mai tawina, o se tūranga lea ua whai nai i le tālonga le kopi e New Zealand o le tōtele o tangata tā alo le lei e malanga e tā alo i atu nui whafo. I tālonga a wheleti whaale wāo mā lo o lo whāo pēa o na ausia e le li talavau o Sam Ruth o New Zealand i ani matati a whau i tū unga ta moe mai ua ia umi ai le teiminei whailonga tau o lo uma mo tamata alo e lalo ifo o le tailua sifuru tau sanga le mātutua. O le nei talavau o ia umia ia matatia mo tu unga mai le valu selau e o i le 5 mita. Ai se i vangana ai le tu unga o le 12 mita sa le i maua ia. Pei taila o le asonga fuana nafi lea na whaatui na ai le nei talavau ia se matatia fau i le tu unga le nei i le University of Boston i Amerika. Na whaamawina lona taimi na momoe ai le 12 mita i le 7 minute whaas fultolu te sitasi ono sekone. Ua se fulu sekone ua sawa atuai na i lona matatia sa aumia le riengo i a Liam Black i le tausanga e lua afe luas futasi e 7 minute 5 wha tolu o sekone. Sa tūlanga nua atu i a Sam Ruth o New Zealand i le tu unga maolea i le songa fua i le li Amerika ingoa i a Ernest Shiriot. O le malaya o le University of Boston, lea sa whaatui nai fo i Sam Ruth i le amatanga o le masina nei i a lana matatia e tolu minute wha valu sekone i le tu unga mamao o le maila. Mai o wha maui nai i alo ia o ia le tangata o pito i talavau i le lalolangi atoa ua momoe i lalo ifo le 5 minute i le tu unga le nei o le maila. Ua ia umia ai foi i le matatia i le tu unga o le maila mo New Zealand le asa umia Sir John Walker mo le umia fase fulfa tau sanga. O matatia ua umia nei alo ia e lea tau le lea mai New Zealand nei o Sam Ruth i le vaenga o tangata tamo moe i lalo ifo o le luas fulu tau sanga le mātua e au fia ai le tu unga ta moe o le valu se lau mita i lona taimi e minute, wha 5 te si valu ono sekone, tu unga o le afe mita i lona taimi e 2 minutes, fulfitu te si valu 2 sekone, wha pele tu unga o le afe 5 se lau mita, o lana matatia o lo iei nei, 3 minute, tolu te si 5 sekone, ai wha pe ai fo i le maila, e 3 minute, fa valu te si valu se kone i alona taimi. O leisi tu unga o lo iaila na matatia o le 12 mita le ana whaia nafi i le taimi e 7 minute fa tolu te si tasi ono se kone. Fa pe aima le tu unga o le 5 mita ua fa mawina lona taimi e se fu mal 3 minute fa se fulu te si fa valu se kone. Ai i taha polo whaale wāo mā lo na maua le tūlanga o le li Orion Fox o New Zealand i le se fulu pito i lunga i le tau wanga telo le PGA Tour sa tau wai o ia i California i le whae unga o le wai aso.
o le tauwanga nei whaingoina o le Genesis Invitational na whaumele asunga fuan nafi i le malae o le Riviera i Los Angeles, mai na mawai le li nei o Fox mai au kilani i le tūlanga fitu e tasi le miliona Tala i lona whailunga tupe na mawai i lona tūlanga i le tauwanga le nei, ma o le ua o atuai i le tasi tesi ma le wha miliona Tala le au whailunga tupe ua maua i tauwanga o tanga polo ua mautūlanga i le nei tausanga o loo whanga solo. O le li a Melika ingo i a Jacob Bridgman le na manu malo ai le tauwanga le nei mai o lana whailunga tupe na mowai e tolu miliona Tala. O le whaiunga leo telefou.